Untuk keluhan batuk, insya Allah terapi totok punggungnya dapat dilakukan di rumah sendiri, yaitu dengan cara melakukan penotokan di area belikat kanan, area belikat kiri, kemudian bisa ditambahkan juga di tulang belakang di antara dua belikat, di sisi sebelah kanan, sisi sebelah kiri, dan area tengah dari tulang belikat. Dan untuk cara melakukan penotokannya, kita beri sedikit minyak. Ini karena pakai baju, jadi tidak perlu kita pakai minyak, tapi sebaiknya bajunya dilepas dan kita menggunakan minyak, diberikan di jari telunjuk, kemudian kita oleskan sedikit di area yang akan kita lakukan penotokan. Dan untuk melakukan penotokannya, kita tempelkan jari telunjuk, ditekan dengan jari tengah, tempel, tekan, getarkan, dan pada saat melakukan penotokan, harus dibenturkan ke area tulang belikat. Pada saat melakukan penotokan, dibenturkan ke area tulang belikat secara horizontal, kiri kanan, bukan ke atas ke bawah atau diputar. Kiri kanan, kita lakukan dari atas ke bawah, kemudian dari bawah ke atas. Kita ulang-ulang beberapa kali, kemudian kita berpindah ke area belikat kiri. Caranya sama, tempelkan jari telunjuk, ditekan dengan jari tengah, tempel, tekan, getarkan, dan pada saat melakukan penotokan harus dibenturkan ke area tulang belakang, area tulang belikat sebelah kiri. Semakin rapat, semakin baik. Ini karena pakai baju kita tidak bisa langsung ke bawah, tapi harus diangkat. Tapi jika tidak menggunakan baju, kita melakukan penotokannya langsung dari atas ke bawah tanpa diangkat. Setelah itu kita dapat menambahkan di area tulang belakang di antara dua belikat, di sisi sebelah kanan, sisi sebelah kiri, dan area tengah. Caranya sama, tempelkan jari telunjuk, ditekan dengan jari tengah, tempel, tekan, getarkan, dan pada saat melakukan penotokan harus dibenturkan ke area tulang belakang. Terapi ini dapat diulang sehari 2-3 kali dengan durasi sekitar 20-30 menit. Demikian terapi totok punggung untuk masalah batuk. Semoga bermanfaat.